Эҕэрдэ Сахам сирэ! Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ дииллэр. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи өйүн-санаатын, толкуйун, бэл диэтэр кини дьылҕатын билиэххэ сөп. Эһиги харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүн мин биэриим ыалдьыта биһиги бу этигэн хомуспутун аан дойдуга иһитиннэрэр биһи маанылаах артыыспыт, виртуоз хомусчут Юлиана Кривошапкина Дьүрүйээнэ. Дьүрүйээнэ, дьэ бүгүн бу мин студиябар кэлэн ыалдьыттыы олороргунан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна ийэхэ кэрэ киһиэхэ наһаа үчүгэй сибэкки дьөрбөтүн билэхтиэхпин баҕарабын. Отун Буолун сөп була. Мин холобур бу уруккаттан сөбүлүү көрөр, сүгүрүйэр артыыспар хибэккини билэхтиэхпин сөп буоллаҕым. Аха. Онтон дьэ эйиэхэ хибэкки элбэхтик билэхтииллэрэ буолуо. Концертэргэ эҥин бэлэхтээн. Аха. Сөбүлүүгүн сибэккилэри? Сөбүлээн бу. Аха. Хаамы сөбүлүүр сибэкки ханныгый? Саамай сөбүлүүр пион буолар. Онуттан сардаана сибэкки буолар. Розаны сөбүлүүгүн дуо? Ньургуһунун. Өсө ньургуһун. Өсө ханаҕын таппатахпын диэмин. Уох роза мин аһа үчүгэй. Аха. Сибэкки барыта кэрэ буолла. Оннук. Дьэ, дьэ онуттан бу биэриигэ биһиги арыйда айар үлэбит туһунан, итиэннэ олох-дьаһах да туһунан кэпсээн ааһыахха буоллаҕа дии. Иһин хара далыгар биэриини көрөн аһарбытым буолуо, манна эн үөлээннээхтэрин, доҕотторун, артыыстарыма кыттыбыттара балачча. Онуттан мин Хороҕор ардыгар уустук да ыйытыыларбар дьэ аһаҕастык игин хоруйдаан манна интэриэһинэй кэпсэтиини таһаарааччыбыт. Бээрэ. Сөп. Ото усунай бэйэҕин хайдах киһибин дии саныгын? Төһө аһаҕас киһибин дии саныыгын маннык кэпсэтиигэ? Та хайдах эбитэ буолла? Бу диэн дьоҥҥо барытын ыһа тоҕо сылдьыбат киһибин. Буолуохтаах. Иннэ мин кыратык эбэбин. Эбэн этэр буоллахха, эйигин билбэт киһи өссө эйитин толлор буолун сөп буолуо. Маҥнай көрөн баран. Оннук курдук баар быһылаах диэххэ. Тоҕо булуй? Ол эн бэйэн уобараһын оннук оҥостубутуҥ дуу эбэтэр? Билбэтим ээ бу диэн. Дьиҥэ ис испэр мин олус боростой киһибин. Нарын намчы киһибин. Табан сөпкө алтыстахха. Киһи сиэринэн киһибин. Ол ата эн билбэт дьоҥҥор син биир арыйдаҕаны тоҥуйгун. Тан буолуо дьону ыраахтаманы көрөн истэн, антон чугаһыыр киһи чугаһыыр. Оттон дьээн ол доҕотторум диир ааттыыр доҕотторуҥ эйин хайдах ханыыллар дьэ уопсайынан хайдах киһи дииллэрий? Холобур, компанияҕа эйин хайдаххыный? Оттон кэпсэтэргэ кэпсэтэн, сэлэһэргэ сэлэһэн, наада буоллаҕына оттон утары баран. Дьээбэлээххин? Дьээбэм кытта дьээбэлэнэн бөҕө Мин хайда эрэ эҥин араас түгэннэр баар буолааччылар. Сорох ити доҕотторбун кытары бииргэ сырыттахпытына олох күлүү-халыы олох арааһа буолааччы. Эн доҕотторуҥ диэн бэйэҥ бу биир эйгэлээх дьонуҥ дуу, бэйэҥ биирдиилээх дьонуҥ дуу эбэтэр олох атын эйгэттэн эмиэ доҕоттор бааллар дуу? Бэйэм эйгэбиттэн эбит бойдоон көрдөххө. Ол гынан баран оттон атын эйгэттэн эмиэ кыралаан бааллар. Ол гынан иһин биир ол аты эн дьоҥҥо айар куттаах дьону ордук сөбүлүүбүн. Онтон быдан тардыһабын өйдөһөбүн быһыылаах. Холобур ити аан бастаан дьэ бу саха эстрадатыгар таххаргар эн өссө ырыаһыт быһыытынан ордук өссө таххыбытын быһалаада. Маҥнай оттон ырыаһыт быһыытынан көстөн биллэн. Мин радионы илиһи өйдүүбүн я холобур хомойума генин ырыаларың. Ол өссө кэнники ырыалар ити. Өссө ол кэнники да. Ол иннинэ эмиэ арааһына ырыалар бааллар этэ. Көрөҕүн кинилэр дьоллоохтор. Ол ырыам олох аан маҥнайгы ырыам. Ити да сүрүө. Истэҕин кинилэр иллэхтэр. Ити олох тохсус кылааска харыттахпына кэлбит ырыа. Ити тыла эмиэ бэйэм киэнэ, матыыба бэйэм киэнэ. Та матыыбын кэлэн өссө куоракка уларыппытым. Атын этэ маҥнай. Чэһин уларытан биэрбитим онтон. Ол ырыа син өр иһиллэр этэ дии радиоҕа дии. Оннук. Аха, аны туран били оттон хайда эрэ хоччо ис хоһоонуттан боростой суох этэ да. Соҕотох хаалбыт оҕолоох кыыс туһунан ырыа. Ол гынан баран санааҕын түһэримэ, энникиҥ оҕоҕор, эҥин диэн араас тыллардаах. Ону тоҕо ити кыра сылдьаммын хоруйбутум бэйэм сөҕөбүн. Ону кэлбитэ биир түгэҥҥэ кэмҥэ уоннаттан ырыа буолуон баҕаран маҥнайгы ырыа буолан тахсыбыта миэхэ. Ону була туох ол ырыаны элбэх кыыс кэлин ыллаабат буолбутум кэннэ миэхэ суруйаллар дэтэ, көрүстэхтэрин этээччилэр. Ону миэхэ көмөлөспүт ырыа олох махтаналлар этэ. Ол ырыа. Оччотугар оскуола дьон айбыт ырыам диигин да? Тохсус кылааска дьон айбыт ырыа. Онно ол ити айан кэспитин туохха дии ханыыны билиин ханаатаххына холобур оттон чэбиһи аһаҕаста кэпсэтэбитчи хаһеп эйигин бары олох бу соҕотох кэр аҥар диэн өйдүүллэр олох биһиги эстрада ол гынан баран биир эн оттон наһаа үчүгэй кыыс оҕолооххун ону ааһан өссө соторутааҕыта аҕыйах сыллааҕыта эбээ диэн үрдүк ааты ылан олороҕун ол туһунан биһиги социальнай ситимҥэ барытын билэ көрө олоробут. Аха, онуттан маннык диэн эттэххэ, эрдэ кэргэҥҥиттэн арахсан оҕоҕун бэйэн оттон атаҕа туруордаҕын дии. Тан оннук. Ону тиэрген оччоҕуна хайдар эмиэ ыллаан кэбиспит кэлбит курдуктук. Аа, дии, ол дии санаатым дии. Оннук эбит. Тоҕо итинник айбытым эбит. Бэйэм билбэппинэ. Тоҕо эрэ инник кэлбитэ биир кэмҥэ, ону олох ырыа гынабын диэн илдьэ сылдьаммын куоракка кэлэн бараммын ырыа гынан таһаарбыттаахпын. Бэйэтэ инник кэлбит ырыа. Дьэ эбит. Оннук курдук. Ото тибилин аҕай биһиги дьиэ кэргэн кыратык таарыйан ыллыбыт, онуттан кыратык кэпсэтиэххэ эн Тоҕо эн дьэ бу кэргэҥҥиттэн арахсан хааллыҥ, тоҕо эн бу соҕотох суолу таллыҥ? Инне хоруйдуоххун сөп дуо? Тан эдэр буллахпыт оччолорго. Тан дьиҥэр син көрсөн, сөбүлэһэн, таптаһан дьоҕо кэллэҕэ дии. Тэн эдэр оҕолор аны били ол кэргэним буоллар өрүү били спортсмен быһыытынан дьарыктана барар этэ дии араас дойдуларга. Онно күрэхтэһэ да барар. Онтон мин буоллар саҥа били оҕолонон бараммын ырыабын саҕалаан ырыаһыт быһыытынан онно-манна көстөн биллэн барбыппар. Бу били араһа өйдөөбөтө быһыылаах чэ күнүүлээһин да баар быһыылаах этэ чэ ол курдук өйдөһүү сүтэн хаалбыта. Ол иһинтэн иккиэҥҥэ барбыппыт. Ол аата чахчы эйиэхэ эйиигин өйдүүр киһи наада. Миигин өйдүүр киһи наада. Күн бүгүҥҥэ диэри күүтэбин диир өйдүүр киһи. Сөп. Оттон туох диэн ити эппиппит бастаан эн эстрадаҕа холобур ити ырыанан хаҕалаабын диэн онно эйиэхэ холобур ити көмөлөспүт доҕотторгун ин ааттыаххын сөп дуу эстрада таххаргар кимнээх эмит көмө тирэх буолбут? Бааллар бөҕө буоллаа дии. Саамай оттон күндүтүк ханыыр бу маҥнай тахсарбар Евгения Хлопков биһи хомойох айан суох биһи режиссер кырдыбытыгар аха бу Женя уонна Дмитрий Васильев бу икки олох биһи үһүө буоламмыт олох чугастык алтыһар этибит. Арааһынай түгэннэр бааллар, өйдүү дьарга үүрүүлээх түгэннэр элбэхтэр. Аны өйдүү дьарга кинини улаханнык сүтүктээбитим барбытын кэннэ. Элбэҕи көмөлөспүтэ кини бу икки доҕорум. Маҥнай тахсар буолан Амгалена нотара. Амгалина Барашкова. Амгалина Барашкова. Бу кини эмиэ оттон соҕотох суолбун булар бар дьүрүйээнэ буолан кынаттанан тахсарбар эмиэ сүдү элбэх кылаат уурбута диэххэ сөп. Онтон дьэ халгыы эн хайдаҥҥын, вот эти биографияны ахтахха, Альбина Дегтяреваны көрсөн бараҥҥын дьэ эн олоҕуҥ хомуһу кытта ситимнэннэ. Альбина Михайловнаны буоллар мин те музыкальное училище кэлэн бараммын. Ол иннинэ колледж культуры үөрэннэҕим дии. Но тоҕо эрэ туох эрэ табыллыбат, онтон эмиэ табыллыбат, чаһы курдук үөрэнэн-үөрэнэн, кыра-кыра үөрэнэн бараммын ырыаларбын ылыахпын баҕардым. Бэйэм били ол матыыптарым кэлэллэр, ырыа буолан бэйэбэр бааллар. Ону сыанаҕа сахалыы бу кылыһахтаах, дэгэрэҥ тэтимнээх ырыалары ыллыахпын баҕардым. Ол гынан музыкальный маны грамота наада эбит диэн буолла. Ол тардан сольфеджио баар эбит музыкальный училище диэмин онно тиийдим. Дьэ онно онно ол эмиэ фольклор отделениетыгар киирдим. Дьээһэ буһу диэбиппинэн үөрэ көтө ыллылар. Ол киирэн баран Альбина Михайловнабын көрсөбүн. Уонна дьэ Альбина Михайловна ырыаларын истэн, куоластарын арааран, бөлөх гынан бөлөҕүнэн бары толорон, аадьо студеннары кытары да. Туох баар ити хомуску дьүһүйүүлэри эмиэ утары маннык утары атах тэпсэн олорон таҥан таһааран, оҥортолоон, бу күн бүгүҥҥэ диэри Айархаан бөлөх үлэлии сылдьар ол дьүһүйүүлэрбитин толоро сылдьаллар. Оннук оттон аан дойдуну кэрийэн саҕалаан Айархаан бөлөхтөн кынаттанан бу Дьүрүйээнэ буолан билигин олоробун. Онон улахан муҥура суох махталбын Альбина Михайловнабар өрүү этэбин. Ханыыбын. Өссө маныаха өссө оҕо эрдэҕинээҕигэр төннөр буоллахха эн оҕо һыртахан өссө ийэҥ эйиэхэ эбэҥ хомуһун бэлэхтээбит эбит. Хэтте ааспар, хэтте ааспар, ити алта хэтте ааспар ити тардыһыы кэл олох тойук буоллун, эмиэ ити Екатерина Захарова пластинкаларын пластинкатын эргитэн хоторо-хоторо истэр этим. Ону ордук биһириир этим, оннуттан үтүктэ-үтүктэбин. Хатылыы-хатылыы туойан туойар этим, ону ийэм көрө сатаан баран кыыл ол эһэргэһи биэрэп ансамбла оччолорго элгээйигэттэн үлэлии сылдьыбыттара онно онтон хаалбыт Егорова Мария Егоровна уонна Николаев Дьөгүөр Михайлович. Бу икки ол кыыл уолун ансамблын солистара маҥнай Ксения Егоровна айтты ийэм сиэтэн тойукка мин оҕобун бука диэн үөрэтэр диэн көрдөстө. Онтон Ксения Егоровна кыратык үөрэтэн иһэн Дьөгүөр Михайловичка барыҥ диэтэ. Инньэ гынан Дьөгүөр Михайловичка тиийдим. Ону кини үөрэтэн саҕалаата. Онтон тута устунан оскуолаҕа бу кружок арыйда. Тойук кружогун. Инньэ гынан били оччолорго хэрээткэ буолар этэ дии. Олор оскуола үөрэнэ кэлэллэр дии. Онно аҕыс чаастан зарядка оннугар биһиги оһуохайдаан бараммыт эсэттэн арга оһуохайдыыбыт олус үчүгэй кэмнэр этэ просто дьоллооҕунан ааҕынабын бэйэбэр инник оскуола үөрэммиппиттэн оһуохайдаан бараммыт бары кылааһынан тарҕаһан үөрэнэр этибит үчүгэй кэмнэр. Дьүрүөнүтэн холобур бу эпипи курдук чэ билигин эн виртуоз хомусчуккун, аан дойдуну кэрийэҕин, саха бу култууратын көрдөрөҕүн таһаараҕын сөп. Онтон өскөтө ол ати эн сөпкө тайымыппын дии саныыгын да холобур чэ попсаанан наһаа баран хаалбаккаабын бу арыйдаҕына этно, фольклор өттүгэр диэн. Дьэ бу манна кэпсиим. Холобура, ити ол үөрэхпин бүтэрэн бараммын, училищены бүтэрэн баран театр эстрада үлэлии киирбитим. Онно биир сыл соҕотоҕун үлэлээбитим солистканнан. Онтон иккис сылбар Василий Васильевичка Филипповка директорбытыгар киирэммин көрдөстүм. Биһи маннык Айархаан диэн бөлөхтөөхпүт, бу курдук араас дойдуларынан сылдьабыт. Ону бу театр эстрадыга бары киирэн үлэлиирбит буолар олустаан үчүгэй буолуо этэ диэн. Ону баһылы-баһылыбыз туора турбата, ээ, оттон бэт буолуо этэ диэн ыҥырталаата. Онтон ыла бу Айархаан бөлөх театр эстрадыга үлэлиир буолбута. Ол курдук, дьэ, кэнсиэркэ холобура мин аны маннык түгэн буолла. Бу биир кэнсиэркэ эстраднай образ буолабын, онтон аны Айархаан. Аха, ону образ уларытыахха наада. Ону ис туругум икки олох атын буолар эбит. Инньэ гынаммын маҥнай ута тохайдар иһин били хаҥатыгар буоламмын хин кыанар этим. Улаханнык наадыйбат этим гынан баран, кэлин ыарырҕатар буолан, били ис иһигэр били оло дириҥник киирэн истэҕим дии кэминэн. Ол гынан талыы буолла. Чэ улаханнык бу хайаабатым гынан бараммын талбатым тоҕо диттэргэ мин Айархаҥҥа быдан ылын олох ис сүрэхпиттэн киирэн ыллараммын киирэн үлэлээн ончу Айархааммын таллым. О курдук эстрадабын аҕайатан аччатан диэбит. Уонна кэмсимэккин. Суох кэмсимэппин. Бу соторутааҕы эрэ өссө интернет ситимигэр Восточный базар диэҥҥэ эн видеон өрдөөҥҥү видеон көрдүм. Онно били Димаш Кудайбергеновы кытта биир сыанаҕалла кыттыбыт эбиккит. Биир миэстэни ылбыппыт, иккиэн үлэстэн турабыт өссө лауреат ол миэстэбитин хаччыбытын аҥардас Олох эдэрдэргитчи. Эдэрдэрбит онно Өссө хачыгдан аҥардаспыппыт иҥин үллэстибиппит иҥин биир миэстэни биэрэннэр. Димаш онно уонаҕа саастааты. Эпедер оҕо. Быччыччы көрө сылдьар олох эдэркээн талааннаах да талааннаах үөрэ көтө сылдьар. Онтон олортон алтыһар этибит Димаштыын. Билигин ол көрбөт буолларбыт. Билигин ол солото суох быһалаах диир. Ото оччоттон да бу талааннаах буолабит диэн билиити көрдөҕүм Билиити көрөн буолла ити. Олох анча туспа дьонтон туспа ураты буолара биллэр этэ. Куолаһа мааны тэҥинэ олох. Онато кинини эргин биир элбэх холобур те Турцияҕа да буолун, Казахстаҥҥа да буолун элбэх доҕоттордооҕум буолуйуттан. Музыкант. Элбэх музыкант доҕоттор, араас омуктар. Да түүр омуктары кытары мин дьылҕа барыттан бу эмиэ маннык сүдү бэлэх диэн ханыыбын. Тоҕо диэтэргин хас биир бу араас дойдуга тарҕанан олорор түүр омуктар бары төрүт культура барыта биир, бу олохпут-дьаһахпыт барыта биир. Онон араас хайа да куоракка, хайа даҕаны дойдуга тиийэн көрсөммүт, бу кэнсиэртэргэ көрсөбүт, түмсэбит уонна өрүү ахтыһабыт. Олор бу биир ыал оҕолорун курдуктарбыт. Ол курдук доҕордоһуу, сомоҕолоһуу олох күүстээх буолбута, күүстээх билиҥҥэ диэри оннук баар биһиэхэ испитигэр. Элбэх артыыктар оло биир ыал оҕолорун курдуктарбыт. Ити олус интэриэһинэй, олус дьикти. Араас били бэйэлэрин бэйэбит омукпут ырыатын тойугун ыллыыр, үҥкүүлүүр буоллахпыт. Огунан эти эчи кэрэтиин, дьэрэкээнин бу бииртэн биир талаан, бииртэн Абатыйда улахан кэнсиэртэр буолааччылар. Просто олох ки дууһатынан налыйар, оло үөрэр-көтөр. Ини кэнсиэртэргэ Мустафайда. Оттон биһиги көрдөхпүтүнэ эн наһаа кырыһыабайдыкча таҥнан симэнэн, өссө олох бу сыанаҕа таххаргар эн олох хахалыы баай таҥастаах, дьэ симэхтээх, киэргэллээх тахсаҕын уонна сотору-сотору айанныыгын, өссө онно баран отельга түһэриҥ буолуо, өссө ити элбэх-элбэх хаччы буоллаҕа дии. Ону бу эн биһиги култуурабытын тас дойдуга эбэтэр бу бэйэбит дойдубут иһигэр атын куораттарга биллэрэ-көрдөрө бараргар иннэ оттон хайдах эн билин эйин ким да театр гин ыыппат буола бэйэн бэйэҕэр сылдьар киһигин. Отун миигин төһө өйүүллэр итинниги диэн этээри гынаммын ити ким өйүүрүн этэҕин? Ото билбэтим хайда эрэ холобур мин ааҕан иһиттэхпинэ холобур чэ сүүрбэһи сүүһэ аҕаланыытыгар диэххэ буоллаҕа дии. Нуучча балетын холобур дьэ продюсер Сергей Дягилев анаан-минээн дьэ бу Парижка таһаарбытын туһунан бары билэбит дьэ. Инник хайда эрэ инник курдук биһиэхэ төһө өйүүллэри биһиги бу култуурабыт таххарыгар диэн ити. Чиэһин этим өйөбүл суох. Турар бэйэм бэйэбинэн өрүүһүнчэбин. Бу тас дойдуттан араас бу Россия куоратыттан буоллун, араас дойдуттан бэйэлэрэ миигин булан, көрөн, ыҥыран, үбүлээн, хаччылаан, хамнастаан ыыталлар. Ырытыннараллар ити. Чо курдук. Тоҕо инник бул дьаһаныгыныттан туох дьаһанаа киирээччи дуо эйиэхэ бу култууратааҕар спорду өрө туталларын дьаһанаа киирээччи дуо? Хомойуох иһин ти баар. Баар. Хайдах гыныахпытый билбэтим ээ. Ол гынан баран биир ырыата суох, музыката суох олох суоҕа. Ону да бары да билэр буолуохтаахпыт гынан баран өйдүүр киһи аҕыйах быһыылаах. Биһи төрүт музыкабыт култуурабыт буоллаҕа. Оннук буоллаҕа. Маны Быдан дириҥ, быдан отон бу олох баарбыт тухары биһини кытары өрүү кэккэ баар буоллаҕа. Биһи төрүт дорҕооммут, төрүт ырыабыт. Айар үлэҕэ Ото иһин биир конкуренция диэн баара буолуй. Баар. Холобур, билигин хомусчуттар даҕаны иһин элбээн эрэллэр, күннэтэ таххан эрэллэр. Ону эн хайдах көрөҕүнүй? Мин онтон үөрэбин эрэ. Мин тун бэйэм уһуйабын үөрэтэбин, элбииллэрин туһугар, хомус кэрэ эйгэтигэр дьон-сэргэ тардыһарын туһугар элбэх үлэни үлэлиибин. Онтон мин эмиэ олус астынабын, дуоһуйабын. Билигин отон олох тэтимин тухары хомус тэтимэ эмиэ уларыйар, тыаһа-ууһа эмиэ уларыйар. Ол курдук эдэр ыччат эмиэ оттон билиҥҥи олох тэтиминэн эмиэ хомустууллар. Мин интэриэһинэй тоҕо суох буолуохтаахтар баар буоллуннар ээ. Аны ол гынан баран хомус тыаһа дорҕооно биир кэриҥҥэ туран хаалан эрэр курдук баар. Хайдар өттүгэр, хайдыытыгар билигин ити оҕолорго эдэр ыччаттарга этэ сатыыбын. Бэйэҕит өттүгэр саҥаны булуҥ дии. Саҥа тэтимнэ булуҥ, саҥа дорҕоонно булуҥ, саҥатык ыллатын хомуһу. Оччотугар хайдар бэйэҕит буочаргыт эмиэ көстөн кэлиэ эбитэ буолуо диэн. Эмиэ этэбин. Ол эмиэ баар курдук гынан баран олох төрүт дорҕооҥҥутун тута сылдьыҥ диэн ол баарын баар бээ булла. Ол холобура сыыйа тардыы ньыманы ыллатан оонньооһун эмиэ өрүү баар. Миэхэ эмиэ холобура баар гынан баран олох да тиминэн эмиэ арааһына араастаан бэйэҥ көрүүгүнэн дорҕоон таһаараргын эмиэ мин утарбаппын холобура. Хомуспут сайдыытыгар ити холобура элбэх киллэриилэр бааллар дии. Чэ хамсаныы да буоллун, эбэтэр чэ ити кыыл саҥатын да киллэрии буоллун игин. Ону хороҕор дьон холобур аһары үлүһүйэҕэ тиийин диэн ким эмит этэ сылдьыбыта дуу түннүк Ата бааллар бааллар дии. Холобура ити мин бөрүлүү улуйарбын эмиэ сөпсөөбөт дьон онон манан баар буолааччылар. Оччотугар кэлин ыйытар буолбутум. Бөрөлүү улуйарым көҥүллэнэр да уохту диибин. Аны орохтор эй улуйан баа булла дии. Били араас дойду омуктар ең келбит боллахтарын оросу эй чэ улуйумаар хеп дииллэр чэ курдук араастаан бэйэм дьон тугу ирдииринэн. Ото аны маннык баар дии шоуну баҕараллар дии. Бу араас бу холобура ол чэ бу диэттэххэ хыбайбаҕа буоллун, юбилейга буоллун тиийдэххинэ аҥардас сыыйа тардыннара оонньуу турдаххына дьон чуҥкуйар. Шоу баҕараллар. Туар интириэһинэй. Иннигин эмиэ куху хаха эмиэ тиийэн кэлэр диэбит курдук. Эмиэ тойти эмиэ баар. Тон хайдах гыныаххыный? Аны өссө омуктар өссө хэргээн истэ буолааччылар дьиэтинниги. Тон омуктар хэргээн буолааччы. Хомустаргын оттон мин истибитим эн хомустаргы хас хомустааххын уонна олох хомускун кимҥэ да тыыттарбаккын, уларсыбаккын. Оннук була. Хомус диэн бэйэтэ туспа киһи курдук. Хас биирдии хомус барыта бэйэлэрэ репертуардаахтар, бэйэлэрэ олохтоохтор, тыыннаахтар. Хомус куттаах, хомуһум кутун куоппутун көрбүтүҥ да? Бу куйаар хитиминэн көрдөрбүтүм дии. Эн таһаарбытын дии. Таһаарбытым дии. Дьикти те, видеоҕа киирэн хаалбыт этэ, уһуллан хаалбыт этэ. Уһуллан хаалбыт этэ. Арбатаан. Оло дьиҥнээх куттаах. Тостуун иннинэ ол кута куоппутун кэннэ хомуһун барахсан тостон хаалахтаабыт этэ. Ити хас эмэ сыл биэс иҥин сыл Ити эппиккэ кэлли. Мен таһаарбытын социальный хитимҥэр. Онон оннук хомус тыыннаах хомус киһи курдук хомуһу өрүү бүөбэйдээн, кэпсэтэн, олох үчүгэйдик тута илдьэ сылдьыахха наада. Мээнэ буолбатах. Ытыктаан, убаастаан. Уустаргар хайыгыны биир киһиэхэ куруук оҥоттороҕун дуу эбэтэр уларыйахтарын сөп? Атын бу диэн эттэхпинэ, билигин үлэлэһэр бэйэм маастардардаахпын. Өрүү оттон көрдөөн көрүнэбин. Маҥнай хаҕалыырбар Ривори Чемчаев хомустарынча. Ончу өһөбүлээн чоор да чоор хомустар хомустардаах этэ дии. О кини хомустарынан айархаан бөлөххө сылдьаммыт өрүү дьоҥҥо хайа да дойдуга буола тиийдэрбит Ривори Чемчаев хомустара бу курдук чулуу тыастаахтар дии көрдөрөр иһитиннэрэр кэпсиир буоларбыт. Онтон кэлин Ривори Чемчаев чэ доруобуйата эҥин арыы били хайдара мөлтөөн иҥин хомустарын улаханнык оҥорбот буолбута. Онтон бу били биир кэмҥэ олоҕум биир эмэ кэрдииһигэр дьиэ кэргэммэр эмиэ били убайбыт суох буолар, айархаан бөлөхтөн барабын. Ол сылдьаммын хомустарым барытын сүтэрэн кэбиспитим дии. Ууга таһа бырахпыт курдук. Ити кэмҥэ улахан дүҥүрдээх киһиттэн баран ыйыппытым. Ону эппитэ, хайатын талаҕын? Инчэҕэй атту, тимир ту диэн. Ону инчэҕэй ат буоллаа диибин. Оччотугар уоскуй маннык буолуохтаах эбит диэн. Билигин олоххун саҥаттан саҕалыыгын диэн. Олох үһүтэрбиппэр ол сирим атаҕым баран хаалбыта дии. Хайдах буолабын диэн. Хата бу хомусчут киһиэхэ бу илиитэ атаҕа килиэбэ олоҕо буоллаҕа. Онон улахан сүтүктэнэн бараммын дьэ инньэ диэн ытыы олоруом да саҥаттан хомунан барбытым. Ол сылдьан дьэ хомус бөҕөтүн маҕаһыыннары кэрийэ-кэрийэ истэн көрдөөн ол сылдьаммын Хампаҕа тиийэммин Бүлүү Хампатыгар киирти сылдьыбыт дойдум. Аны ол кэргэним ийэтэ дьонуттан олус күндүтүк саныыбын билиҥҥэ диэри өрүү оттон оҕобун эмиэ иитэн-такайан эһээ-эбээ буолбуттара, буола сылдьаллар. Дарья Афанасьевна арай чэйдии олордохпутуна Яна миэхэ бу далбар диэн бөлөхтөөхтөр бабушкалар эбээлэр онно тахсаҥҥын биһиэхэ хомуска үөрэтэргэ кыратык үөрэтэрэ диэтэ. Сөп диэтим, онно тахсыбыппар ол биир эбээ миэхэ тукаам бу хомуһу тыатан көрөр этим. Ол хомуһун дьэ биирдэ тардан бараммын һуу дьэ бу бу курдук ыллыыр хомуһу хаһан да истибэтэх киһи уа олох хараҕам уута бу кэллэ ой долгуйан олох ханна эрэ көтөн хааллым хайдах хайдах тыастаах хомуһу аат үчүгэйин диэн тугун үчүгэйэй бу хайаларын хайа мастер хомуһайын бу би уйбаанчикпыт маннаҕа диэтилэр инньэ гынан ол үөрэхпин бүтэрэ охсон бараммын ол уйбаанчиктарыгар тиийдим онтон Иван Колодезников үрүҥ уус эбит сээп оччолорго саҥа саҕалыыһыт эбит ону тиийэмин дьэ кини хомустарын оонньоон дьэ бу ол үҥкүүлүүр ыллыыр хомуһуттан аны илиим үҥкүүлүөн баҕарда дьэ бу долгуннарыттан инньэ гынаммын бу биирдэ оҕустахпына бара турар түмүгэ суох долгуннарыттан илиибин үҥкүүлэтэн дьүрүйээнэ буоламмын бу 2011 сыллаахха виртуозтар күрэхтэригэр киирэммин бу уһуйааччым Альбина Михайловнаны кытары тэҥҥэ күрэхтэһэ киирэммин виртуоз хомусчут буолбутум. Бу буочарбына үҥкүүлэтэ оонньооммун. Маннык диэн санаабытым. Бу туспа барарбар бэйэм туспа буочардаах буолуохтаахпын диэн. Оччотугар бу дорҕоон сыанаттан дорҕоон эрэ буолбакка илиим үҥкүүлээн эмиэ оттон оннук эмиэ көһүннүн ээ диэн санааммын. Чэ курдук аны бэйэтэ таҕыстаа дьол. Оннук. Ис-испиттэн үҥкүүлүөн баҕаран. Сөп. Ото ди хомус иччилээх диэтин уонна уопсанэн итэҕэйэр киһигин. Итэҕэйэн буолла. Уонна ити чааһын кырата кэпсэтиэххэ өссө миэхэ эн кэккэ доҕотторун эппиттэрэ Юлиана өссө хороҕор көрүүлэнэр диэччилэр. Дуу. Ол оруннаах тыл этэр дьээбилээн этиллэр. Атын баар буолан этиллэрэ буолуо. Кыралаан. Да? Түүлгэ бикке итэҕэйэҕин? Итэҕэйэн. Барыта бу хас биирдии олох олоҕум тухары бу хас биирдии хардыым, хас биирдии күнүм барыта мээнэ буолбатах. Барытын суолбун, ииспин кэрдэн биэрэллэр. Көрдөрөн кэннибиттэн үтэн биэрэллэр. Чэ курдук сылдьабын күн диэри. Ол эйиэхэ туох диэххин сөп туох холобур киһиэхэ мээнэ бэриллибэт ол курдук ити төрүттэртэн ин бэриллэр диэн баар дии. Өбүгэлэртэн бэйэ буллаҕа. Ийэм аҕам өттүттэн иккиэннэриттэн икки өттүттэн тон улахан дьоннор бааллар. Оттон саха сахаларга барыбытыр да оннук ини бу диэн эттэххэ. Ол курдук оттон мээнэҕэ оттон бу курдук буолбатаҕа буолуо олоҕум бу маннык олохпун таламмын оттон билигин аны сааһыран истэх аайы онтуҥ били күүһүрэн иһэр иһэр кэҥээн иһэр көрүү истии дьэ курдук кэминэн баран иһэр Курук мэлдьи үчүгэйдик таҥнаҕын. Манна эн бэйэҥ кылаатыҥ дуу эбэтэр манна эн балтыҥ, модельер балтыҥ Анжелика Анжелика Кириллина эмиэ көмөлөһөр дуу, хайдах сүбэлээн-амалаан биэрэр дуу? Анжеликабыттан хас эмэ таҥастаахпын, күн бүгүҥҥэ диэри бу иллэрээ күн эмиэ биир таҥас эмиэ күҥҥэ күннээҕи кэтэр таҥас ыламмын дьоллонон олоробун. Чэ курдук бу балтым интэриэһинэй көрүүлэрдээх сүдү талааннаах диэн сөҕөбүн, өрүү сөҕөбүн, махтайабын, үөрэбин, ытта иккитигэр сылдьаммын көрөбүн, истэбин, сүбэлэтэр бу сүбэлиибин, амалыыбын эмиэ. Курдук оттон араһаттан айылҕаттан баара буолуоттун. Оҕордохпиттэн дизайнер буолабын диэн уруһуйдуур этим эмин. Араас көстүүмнэри, сахалыы көстүүмнэри аныгылатан бу бэлэм буолга кэскил хаһыакын таһаараллар этэ. Онон дизайнер буолуохтаах. Этим мин кыра эрдэхпиттэн дьиҥинэн. Онтум улаатан бараммын бу куоракка кэлэн баран ырыа-тойук өттүгэр баран хааллым. Анжеликам буоллар кини дизайнер буолла. Ол курдук гынан баран бу кэлин эмиэ эти дизайнер өттүгэр эмиэ оҕо эрдэхпиттэн иитиллэ сылдьыбыт баҕа санаам баар буоллаҕа ханна барый. Ол курдук оттон сотору кэминэн Хата көмөлөһөр да буоллаҕай. Ато олохпор да көмөлөһөр. Ол гынан баран сотору эмиэ ити өттүгэр эмиэ бэйэм боруобаланан көрөн эрэбин. Сөбүлүүр өҥүҥ ханныгый? Мин сөбүлүүр өҥүм дьэ хайдах эрэ тымныы өҥнөр. Чэ бу хара хараттан халыйаһатыыбын диэбиккэ диэри хараттан туора тураһатыыбын даҕаны олоҕум устун бир харам кэлэ турар. Чэ буоллун, хара буоллун. Ол гынан баран бу тымныы өҥнөр, хаар өҥө, бу үрүҥ көмүс өҥө, Оннуттан күөх, халлаан күөх, халлаан өҥө. Маҥан? Маҥан эмиэ оттон үчүгэй баа буолла дии. Ол гынан баран маҥан оттон хаһыын эбит баар буолар. Сөбүлүүр дьылыҥ кэмэ ханныгый? Сөбүлүүр дьылым сайын. Кыһын эмиэ олус сөбүлүүбүн. Ити ыраах сырыттахпына томороон кыһыммытын бу туман үүт сүөгэй курдук туман буолар бытта. Ити тумаммын олус ахтабын. Инньэ гынан ханнары өр кыһын сахам сиригэр хуох буоллахпына олус ахтабын кыһыммын. Аны кыһын хантан эрэ өр баҕай буолан кэлэн бараммын бу Дьокуускай куораппар түһэн самолеттан бу маҥнайгы тахсыым оо олох күндү буолааччы миэхэ бу олох сирэйгэ биэрэрдии бу тыбыс-тымныы ып-ыраас дьэҥкир бу салгын сыттаах дьаһалгын тымныы салгын сыта просто үчүгэй буолар. Мен ону олус ахтааччыбын. Дойдум салгынын өрүү ахтабын. Ити омук дойдуларыгар сылдьаҥҥын игин эйиэхэ олоро хаалан хаалыы игин санаа киирээччи да суохту? Туох да диэбит иһин дойдум өрүкүндү. Син биир дойдум тардар, дьонум-сэргэм тардаллар. Оттон дойдулаах киһи буоллаҕым. Уонна Дьүрүйээнэ хаамыта фирменный бүлүүдэтин билиэхтэрин бааралар баар биһи көрөөччүлэр. Мин эт аһы олус сөбүлүүбүн. Урут маннык диэччибин өссө били сибэккиин дьөрбөтө биэрэллэр, уонна кэмпиэт биэрээччи шоколад иһин. Обоннугар эт биэрбитиҥ эбитэ буолла диэн испэр ханааччыбын. Огурдук эти олус сөбүлүүбүн. Ордоробун. Ону Алтайга эрэ биирдэ ыһыртахпына, Алтайга мин элбэхтэ ыһырдьыбытым. Биирдэ эрэ кэнсиэртии сылдьабын, таһырдьа. Ону туох сыана кэннигэр ыҥырдылар. Юлиана, подойдите, пожалуйста, мы к вам приехали, дииллэр. Дьэ, кэллим, ону массыына кэннин капотун арыйдылар. Ону бараан этэ сытар. Ыалай бараан. Вай диэтим. Байыаха дииллэр. Аат үчүгэйин диибин сөп. Он бу эйиэхэ эн бараан этин хөбүлүүргүн билэммит эйиэхэ бу бараан этин илдьэ бараргар ааллыбыт. Курдук курдук күндүлээн оннук. Инньэ гынан ол барааным этин барта соһон аалбытым. Олоххор маннык ыарахан түгэннэр бар буолааччылар да. Бар бар буоллааччы. Кимҥэ хуох буолуой дии? Үрүҥ хара өрүү кэккэ дьыллар. Аха, хэп ону эн оннук түгэҥҥэ дьэ хайдах холобур стресстэн таххаҕаный, туох онно көмөлөһөрүй? За доҕотторум бастатан туран хэтэрэ ыксал буллаҕына доҕотторуму кытары көрсөн хэлэһэн, налыйабын. Онуттан хомуһум тыаһа эмиэ өрүү сааһылыыр, чопчулуур, муна этин аһарыттахха дьэ курдук. Олоххор саамай умнуллубат үөрүүлээх күҥүн ханныгы ааттыҥ этэй? Элбэх буоллаҕа дьиҥэр. Ото ол гынан баран иһин биир-биир туора түгэн баар буолуон сөптө киһи. Ийэ буолбут күнүм буолла. Ийэ буолбут күнүм, онтон эбэһэ буолбут күнүм. Ийэ буолбуккун кырата кэпсээрэ хайдах этэй дьэ? Ой, ийэ буоларбар оттон эдэркээн оҕо буоллаҕым оччолорго. 19-таах кыыс оҕотобун. Эдэр баҕайы. Эбэдэрбин. Аны то ийэм кэлэн күүс-көмө буолбута. Ийэбэр өрүү махтанабын. Кыыс оҕо кыыс оҕо бэтте. Кыыс оҕо. Эн эдэрин кыыс оҕо баарбытын дуу эбэтэр ким да буоллун доруобай эрэ буоллун. Кыыс оҕо эмиэ да кыыс оҕо баҕарбытым. Аны туран дьүһүнүн иҥин барытын оҥорон көрбүтүм. Онук оҥорбутум курдук тахсан кэлбитэ. Сеп. Аны туран баллар төрүүрбэр чэ миэнэ күлүүлээх оҕо сеп. Тулуйа сыппытым ончу тахсыар диэри. Аны маны диэн баар этэ. Ону хаһытаайыккын диэбиттэрэ. Хаһытаатаххына барыта эйиэхэ куһаҕан оҥоруоҕа диэбитэ. Онтон тымырдарыҥ быстыахтара, хайыахтара. Тулуйаар ыарыгын диэн. Дьэ бу тулуйбуппун өһөҕөбүнэ билиҥҥи диэри. Биир бэс тылы таһаарбаккабын тулуйан барытын тулуйан оннук сытан-сытан баран олох даҕаны уже уута ыйын барбыт эбит. Оҕом уже бу тахсан эрэр эбит. Оны тулуйа ыппыппын. Олох. Биир бэс хаҥата суох. Иши бар. Онтон дьэ эмискэ оло миигиттэн ыйыппата улахан да улахан куолас онно соһуйаннар сүүрэн кэлбиттэр хайа уже уута барбыппыт да кыыспыт диэн насилкаҕа бу түөрэ быраҕан бараннар ije хүүрэн тиийэн төрөппүттэр эчэ. Дьэ, хаха кыыһа тулуурдааҕын көрдөрбүккүн. Ана дьэ бэйэм бэйэбиттэн сөхпүтүм. Дьэ кыччык тулуурдаах да буолар эбит диэн киһи. Тоҕон ону бар тулуйаппытым. Тоҕоннук бэйэм харахтарым да оннук оҕус. Дьиҥэ. Дьүрүйэнэн театртан барбытын хас сыл буолла? Театртан мин уонаҕа сыллаахха барбытым. 15 сыл үлэлээн бараммын. Дьэ, оттон аһара элбэх кэмнэргэ бу ол мюзикллар, спектакльлар саҕаламмыттарыгар ончу табыллыбат дьэ эбит диэн буолла. Тоҕо диэтэргин Кытайынан буоллун, ити внутренняя Монголиянан кэлиим барыам үлэм олус элбэх этэ, үс сыл олох тохтоло суох кэлэ бара үлэлээбитим. Уонна туран Американнан эмиэ араас штаттарынан үлэм саҕаламмыта. Гастроллар хас эмэ ыйы ыйдаан барар этим. Онон чэ табыллыһыахпын диэммин барбытым театртан. Ото билигин оннук хайдах эбити оҕото сылдьарта ыарахан буолуй? Киһи үөрэнэр. Ахтаҕын? Тон урукку театрбыт олох атын этэ. Тутулла даатын, алтыһыбыт даатын этэ. Билигин билбэтим хайдаҕын, но Ото ол урут алтыһар бу дьүөгэлэрбин кытары, эдьиийдэрбин кытары билиҥҥэ диэри алтыһабыт. Анан онтон ситими бүтэр иликпин. Огунан билигин бэйэм бэйэбэр бу сылдьарым үөрэнэ хаалбыппын. Олус кэмсиммэппин. Сөп. Дьэ онтон инники былааннаргар туох баарый? Эйиэхэ айар үлэҕэр. Инники былааннар дьэ быйыл олох турунан туран былырыыҥҥаттан дьэ турунан тураммын бөлөх оҥостоммун онтубун үлэлии хамсана сылдьабын ол туһугар. Уран хаан диэн бөлөх оҥоһуннум. Уран хаан. Тыыннаах дорҕоон өбүгэлэрбит дорҕооннорун таһаарар, доҕуһуоллатан мин ырыаларбын ыллаан, хомустарбын дьүһүйэн, дьүһүйүүлэрбин дьүһүйэн таһааран бу араас тас дойдуларга билигин ол бөлөхтөнөн көстүөхпүн аны бу маннык атын тэтиминэн барыахпын атын таһым диибин оннук үлэлиэхпин баҕаран бу үлэлэтэ сылдьабын Дорҕоон дойду дьарааһын энне онно бааллар да дьарааһын ити Кысыл Байкап бүгүн диэн Айсен музыканнар Кыһыл Байкап олох талааннаах уолаттар этэ дьэ Онуттан Алексей Савинов охсор тэбэр. Дьэ уонна бар дьоҥор баҕа санааҕын баһаалыста истиэхпитин баҕарабыт. Хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии ыалга, саха ыалыгар хомус баара, дьиэ кэргэҥҥэ баар буолуон баҕарабын холобура. Хомустаатаххытына эһиги бэйэҕит абыраныаххыт доруобуйаҕытыгар, ис туруккутугар уонна эһиги өбүгэлэргитин чугаһатыаххыт. Өбүгэлэргит эмиэ олус үөрүөхтэрэ. диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп. Наһаа үчүгэй, ону бу кылгас бириэмэбитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккар, судья ыалдьыттаабыккар үсэппитэ махтанабын. Махтал, Уонна оттон эйиэхэ дьэ инникитин даҕаны айар үлэҕэр үрдүктэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Аха, бу курдук мэлдьи кэрэ буол, уонна бэйэҥ талааҥҥынан, итиэннэ бу үлэҕинэн хамнаскынан бар дьоҥҥун үөрдэ көтүтэ сылдьарга баҕарабыт. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн хара далыгар биэриигэ ыалдьыттаата виртуоз хомусчут, Саха Республикатын култууратын туйгуна Юлиана Кривошапкина, Дьүрүйээнэ. Болҕомтоот иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.